allin willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Gracias, Taytallay. Chinkay ñanta richkaptiy, aleluya. Pay salvaykuwanchik, ñañaykuna, turiykuna, amén. Ñuqawan kaykamalla, amén. Dios Taytanchik bendecisunkichik. Ñañanchik Paulina puntaman, amén. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi Dios Taytanchikman takinchik, gloria al Señor. Rimapayawanchiktaq pay. Chinkay ñanpi purichkaptinchik, ima sumaqmi Dios Taytanchikqa allin ñanman hurquykamuwanchik. Gloria a Dios, aleluya. Chaychu mana adorachwan, chaychu mana alabachwan Dios Taytanchikta. Yachanchik maymanta hurqumuwasqanchikta cada unuta. Imayna chinkay ñanpi purichkaptinchik, imayna ñakariymanta hurquwasqanchikta, gloria a Dios. Aleluya, chaynaqa sayarikuychik turiy ñañaykuna, alabasunchik huk coruwan Dios Taytanchikman, gloria al Señor. Aleluya, gloria a Jesús. Aleluya. Anchatam kusikuni Diospaq kasqaywan. Maynatam kusikuni Diospaq kasqaywan. Qillqanpim qhawani kuyawasqanta. Qillqanpim qhawani kuyawasqanta. Cristom pampachaykun huchaykunata. Cristom pampachaykun huchaykunata. Hanaq pachapiñam wasillay kachkan. Hanaq pachapiñam wasillay kachkan. Maynatam kusikuni Diospaq kasqaywan. Maynatam kusikuni Diospaq kasqaywan. Qillqanpim qhawani kuyawasqanta. Qillqanpim qhawani kuyawasqanta. Cristom pampachaykun huchaykunata. Cristom pampachaykun huchaykunata. Hanaq pachapiña wasillay kachkan. Hanaq pachapiña wasillay kachkan. Maynatam pachapiña wasillay kachkan. Hanaq pachapiña wasillay kachkan. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa hermananchik Tomasa corukunawan takichiwasunchik. Gloria al Señor. Alabasun tukuy sunqunchikmanta Tayta Diosta. Gloria a Jesús. Aleluya. Gloria al Señor. Ñañaykuna, turiykuna, Dios Taytanchikpa sutinpi saludakamuykichik. Amén. Hatun bendición kay qayllaykichikpi sayaykuy. Gloria a Jesucristo. Aleluya. Gracias Taytayni chaypi ñañay turi. Aleluya. Tukuy sunqumanta takinanchikpa. Gloria a Dios. Hatun hatun Cristo Jesús kaypi kachkan ñañay turi. Huk hatun temorwan alabanapaq, yupaychanapaq. Gloria a Jesucristo. Ñawinchik mana rikunchu, pero almanchik qhawachkan. Aleluya. Kaypi sayaqtikipas chukchunraq cuerpoyki, Señor. Aleluya, bendito Jesucristo, gracias. Gracias kay wasikipi kasqaymanta, niñañay turi, gloria a Jesucristo. Aleluya, gloria a Dios. Gracias, Taytallay, adorayki, yupaychayki. Bendito Jesucristo, gracias, Taytallay. Bendito Dios. Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takiwan kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta. Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takiwan kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta. Marino Ángel, gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa tiyaykuychik turiykuna ñañaykuna kanqa testimonio, gloria al Señor. Cortollapi Dios taytanchik imata obra ruwasqanta willaykuwasunchik hermananchik Guillermina Apaza, gloria al Señor, aleluya. Pasaykami ñañay, gloria a Jesús. Gloria a Dios, aleluya. Haykan kusisqa kashankis ñañaykuna turaykuna. Gloria a Jesús, aleluya. Mana noqa yacharanichu, pero taytanchis hayaykamuwan. Gloria a Dios. Dios ninchispa milagro ruwasqanmi ñuqa kani. Gloria a Dios. Saludamuykichis. Gloria a Dios, aleluya. Llapallaykista qhawakamuqtapas. Ñuqan Qusqu llaqtamanta kani. Gloria a Jesús, aleluya. Gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Bendito Dios. Gloria a Jesús. Ñuqa uñaymantapacha saqra ñakarichiwaran. Aleluya, gloria a Dios. Mana ñuqa mamayta ñuqa riqsikunichu. Y solamente abuelallaywan ñuqa kawsakurani. Gloria a Jesús. Mana ñuqa yachanichu huk hogarpi kawsayta mama taytawan, hermano, ñañawan, turawan mana yachanichu. Ñuqayku kaniku qanchis. Gloria a Dios. Aleluya. Papaytan mamitay saqirusqa qanchis wawayuqta. Llapan kaniku warmikama, hermanochay mellizo. Pisqa killayuqta saqisqa mamitay hermanochayta. Mana ñuqa riqsinichu ni yuyanichu. Gloria a Dios, aleluya. Chayna kawsapin, gloria a Jesús. Chay Limaman papay despacharamasqa. 12 años niyuqta. Mana ñuqa yacharanichu ni castellano rimayta, liyita mana yacharanichu. Gloria a Jesús. Hermanay hamuran chay Limamanta, gloria a Jesús. Casadakuq llaqtayman. Y gloria a Jesús chay pusaramuwaran engañuwan, ñuqan educasaq, ñuqa imapi pay karan confeccionista. Aleluya. Chay chayachiman chay Lima llaqtaman. Aleluya, gloria a Dios. Chaypi mana ñuqa yacharanichu castellanuta. 13, 2, 13 años más o menos haykurani primer gradopi. Chaypin wawakuna ñuqamanta burlaykuwaq. Aleluya, gloria a Dios. Chay Cerro El Pinopi yacharan hermanay. Gloria a Dios. Chay wichaypin karan yaku llapan kay cerromanta apaq kaniku. Aleluya. Chaypin hermanay apachiwaq yakuta. Chay yakupi hapiqtiypas jovenkuna burlakuwaq ñuqamanta. Pero mana ñuqa hermanayman chaykunata willaranichu. Gloria a Jesús. Chaypi yastata sufrichiwaran ñañay, hermanay, cuñadoy maqawaq. Chaypi calliman, gloria a Jesús, chicha vendiqta, papa con huevo vendiqta, calliman despachawaq. Mana vendiruqtiytaqmi, tardeta kutiramuqtiytaqmi maqaywaq cuñadoy. Hasta hermanaytawan. Gloria a Jesús. Aleluya. Gloria a Dios. Chaymi yuyarini papayta, mamitayta yuyarini. Imayraq ñuqa kani chaypi sufrinaypaq nispa. Aleluya, gloria a Dios. Quizás haykacha kankichis mamayuq, taytayuq, hatun bendicionmi ñañay turiy. Pero mana ñuqa riqsiranichu kay cariñota ni papaymanta ni mamitaymanta. Khaynapi saqra sufrichiwaran ñuqata hasta uñaymantapacha. Mana yachakuranichu, no sé, piwancha kawsaranipas, no sé. Kay Lima llaqtapiraq rikch'arini. Kay Lima llaqtapiraq rikch'arini runa kasqayta. Aleluya. Chhaynatan saqra sufrichiwaran ñuqata uñaymantapacha. Mana karanchu libertad ñuqa rimarinaypaq ni ima ruwanaypaqpas. Aleluya, gloria a Dios. Gloria a Dios. Chaynapi kawsashaqtiymi, gloria a Jesús, aleluya. Esposoyuq karuni, gloria a Dios, aleluya. Chaypi ñuqa nirani kusikuytacha tarisaq nispa. Asway peor más ñakariykuna hamuwaran. Aleluya. Chaymi a punto separakunayna kasharan esposoywan. Aleluya. Tuta p'unchaw peleollapi karaniku. Aleluya, gloria a Dios. Gloria a Jesús. Chaymi huk p'unchaw papay niwan. Aleluya, gloria a Dios. Haku haqay cooperativa Huancayupin huk hermanoyki kawsan, haku risunchis visitaq. Ñuqa nini, maski apaway con tal que manan chay wasiman kutimuyta munaniñachu. Gloria a Jesús nispa. Pero ñuqa nirani wañuchikusaq lliw runata chiqnirurani ñuqa, especialmente qharikunata. Aleluya, tukuy runacha chayna, manam pipas kuyakuq kanchu, ni qhari ni warmi nispa. Aleluya. Chaymi papay aparuwaqtin chay Huancayupi, cooperativa Huancayupi hermano yachan, chaymi haykuykuyku papaywan chay salampi hermanoyqa. Aleluya, chay sumaq kawsaq palabrata liyishasqa hatun misapi. Kaymi hermano nikuwan, prima, hermana, qan khayna kashanki chayta, chayta kayna huchaykirayku. Gloria a Jesús, nispa nikuwan. Ñuqa sunquypi pinsapakuni. Kay papayqa chismoso, willarukuranchariki vidayta, chay uyaypi tukuyta niykuwashan chay hermanoyqa. Chaypaqchu aparaman nispa nirani. Aleluya, gloria a Dios. Chaypi hermanoy kasharan doctrinallapiraq, pero aleluya. Chaymi niykuwaqtin ñuqa pinsapakuni imaynataq ñuqata chaynata niykuwan chismoso papayqa nispa. Aleluya. Chaymi hermanoy waqayta qallarin chaynata niykuwaspa. Maskay Jesucristota. Sichus maskanki qan riki chay kusikuytan tarinki. Problemayki kay separakunayki kashanki. Manan kusikuy kanchu sunquykipi huchaykirayku nispa niykuwaqtin. Ñuqa pinsapakuni imatataq chay hermanoyri chaynata ñuqata niwan. Payqa qhapaq runa, gloria a Jesús, confeccionista, empleadokunayuq, tiendakunayuq, yanqañan waqashan nispa. La Virgen sutiykamu mana upallayta atinchu. Chaymi niwan, manan kusikuyta ñuqa tariranichu, arí qullqi sapa karani, cuñadaykita wañuchiyta munarani, sapa p'unchay ñuqa rirani warmikunawan, huk p'unchawkuna 300 400 qullqita gastaspa ñuqa purirani nispa niwan. Aleluya, gloria a Dios. Chaymi kunan hatun kusikuyta tariruni chay palabrapi nispa niwan. Qan munankichu mañakunayta nispa niwan. Arí, manan ñuqa quizás wakin predicaqtinchis nikuwanchis, manan tiempoy kanchu khayna waqna niwanchis, mana nunca hayk'aq ñuqa ninichu. Jesucristota maskayta munankichu? Arí. Mañakunayta munankichu qampaq? Arí. Rinkichu iglesiata? Arí. Y 28ta rinki, solamente nirani, hermano, mana riymanchu haqayqa suwakunan kan, nispa nirani. Lo único kayllata responderani hermanoyman. Kaymi hermanoy niwan, kunanmanta pachan qanqa Jesucristowanña kashanki. Paymi apasunki, paymi kutichisunki. Paywanmi kunanmanta purinki, nispa niwan. Aleluya, gloria a Jesús. Gracias, Taytay, aleluya. Allinmi kasqa kasukuy. Gloria a Jesús. Manan runatachu kasunchis, Señor Jesucristotan kasukunchis. Chaymi ima niwasqanta nuqa ari, ari nirani. Allinmi kasqa chay respuesta ñañay turiy. Aleluya, gloria a Jesús. Chaymi huk p'unchaw huk señora chay napi, aleluya, centro Limapi llankarani. Chay señora, gloria a Jesús, nuqa nini, maytataq fiestakunaman chayki rishan, nuqawan risun, nispa tapuykuni, aunque ña hermano niwaraña chay palabrata. Manan chay huk iglesiata nispa hakuchu, riyta munankichu. Chayqa chay señorawan riyku el 28 de juliota. Gloria a Jesús. Chay risqaymi huk p'unchaw, iskay p'unchaw kara, no sé, pero chaypin kasqa as asllaraq kashasqaku. Chaypi huk iskay p'unchaws karan, no sé, mana yuyanichu, pero ñuqallamanta kutiruni chay iglesiapta, ñuqallamanta. Gloria a Jesús, aleluya. Chaypi p'achakunata ñuqa rantikurani, kutiramuni, no sé, hatun hatun chiqaq libertaytan Dios taytanchis chaypi chay saqra watasqata, ñawiyta, chakiyta purichiwaran uñaymantapacha. Cierto, ñañaykuna, chay cadenakuna watasqa chakinchis makinchispi. Chaymi huk tardin kutipurani chay llank'asqayman chay Avenida Abancayta. Chaypi hinalla tiyaspa huk enamorasqa warmi hina chay palabrata uyarisqaymanta, chay iglesia risqaymanta karani. Chaypi huk rato ñuqa pensativa kashinaspanmi chaypi Diosninchispa atiynin chayaykamun vidayman. Chay p'unchawmi libertaykuwan callepi ñuqata ñañay turiy. Chaymi ñawiyta kichaykuwan Dios taytanchis. Kaymi huk ch'uya kawsayta quykuwan, huk kuyakuyta quykuwan. Chaymi Diosninchis rikuchiwan chay Avenida Abancaypi karan, kay Poder Judicial paradero. Chaypin rikuchiwan qharita warmita cadenasqata, chakinmantan cadenasqa kashan warmipas qharipas. Chay visiontan Dios taytanchis rikuychiwan, huk qhari cadenawan aysashan, warmipas cadenasqa kasqa, wawakuna 12 años, 10 años, chaypas cadenasqa. Chayta qhawaykachiwan Dios taytanchis. Aleluya, chaypi libertaykuwan. Chayta rikuspaymi huk kusikuy hamuruwan sunquyman, huk liberación, huk libertad hamuruwan vidayman. Chaytam phawariyta atini, qapariyta atini, no sé imaynatacha guardaranipa mercaderíayta, gloria a Jesús, aleluya. Chaymi amigaykuna riqsisqaykuna karan phawariyta munani, abrazakuyta munani. Chaymi phawashaspalla 28 Juliota chayaruni. Chaypim Pastor Rodolfo predicashasqa. Aleluya, hinata chaynata haykuykamuqtipa ñuqamantaqa microfonota qichuruytaraq munani. Qapariyta munani. Dios taytanchiswanmi tuparamuni. Payqa kawsanmi, payqa chiqaq Diosmi. Aleluya, gloria a Jesús. Chaynata qaparispaymi chayaruni iglesiaman, chaypi Pastor Rodolfo predicashasqa, as asllaraq kashasqaku. Chaymi ñuqa microfonotaraq qichuruyta munani, chayta willayta qallariyta munani ñuqallamantaqa. Pero hatun kusikuyta kay punchaw tariykuni, hatun chiqaq kawsayta, porque chay saqra kawsachiwaran watasqata, uñaymantapacha sufrimientowan ñuqa mana mamayuq kasqayrayku, manam pipas kuyasqan kasqanrayku ñuqa chaynata saqras kawsachiwaran uñaymantapacha. Ima allinmi kasukuy ñañay, pi imata niqtinpas kasukuymi allin kasqa ñañaykuna. Chaymi kunan hatun kusikuyta tariruni chiqaq kawsaq Diospi. Aleluya. Gloria a Jesús. Chaynatan servikushaniku kunanqa, gloria a Jesús. Hatun kusisqan kashani porque llaqtaypipas, gloria a Jesús, ña obra kicharukunña. Aleluya. Hermanoy Pablo wañukunña, pero esposan cuñada yaqay llaqtay ladoman pasaspa huk iglesiata pay, gloria a Jesús, aleluya. Dios taytanchispa yanapakuyninwan yastaña iglesiata pay sayarichiña. Aleluya, kaypi obra kichakunña, aleluya, gracias taytay. Aleluya, chaymi hatun kusisqa kashani ñañaykuna, turaykuna, porque aunque hermanoy pasakuña, partiruña Diosninchispa presenciaman, pero cuñaña hinalla hay llaqtaypi. Aleluya. Diospa palabranta willakuspa hinalla kashan. Aleluya, aunque achakiwa, aunque lucha prueba ñamuqtinpas hinalla cuñaday kashan. Gloria a Jesús, pero allinmi prueba luchapas allinmi hamun, huk p'unchaw glorianta Diosninchispata qawasunmi. Mañakulla siguilla llaqtaykipaq preciota pagay. Aleluya, gloria a Dios, chaymi wata bautizarukullaqtiyraq, gloria a Jesús, hermanoy apawaran llaqtayta, mana nuqa quichuapichu karani, gloria a Jesús. Ñuqa doctrinata chaskikurani castellanupi, aleluya. Gloria a Jesús, chaymi huk p'unchaw entrevistawaran pastora Esther Castillo, gloria a Jesús. Ñuqaqa niraniqa Vía Salvadorpi servikusaq porque haqaymanpas asistirani. Gloria a Jesús. Aleluya. Pero mana khaynachu kasqa. Ñuqa papallayta apaq karani Quichuamaqa 28 juliopi. Altopi karan riki ñawpaqqa. Aleluya. Pero papay fiel hina Vía Salvadormanta hina hamukuq papay. Aleluya. Pero Diosninchispi munayninpin kunan Quichuapi kashani. Aleluya. Manam facilchu ñuqapaq karan chay Quichuapi servikuy. Gloria a Jesús. Himnukuna takipas, alabanzakuna Quichuapi takipas, mana ñuqapaq facilchu karan. Aleluya. Pero hatunta preciota pagani. Aleluya. Gloria a Jesús. Gracias, Señor. Aleluya. Gloria a Jesús. Diosninchispaq hatun khuyapakuyninwanmi kunan chay Quichuapi kashani. Aleluya, gloria a Jesús. Kusisqa esposoypas castellanopi. Gloria a Jesús. Anki 28pi niwanki imaraykutaq mana kaypichu servikunki qanqa esposoyki kaypi waqpitaq qan imaynataq esposoyni manan quichuatan kuyan esposay. Chaymi kaqaypi kashan hinaspa pastornin mana allinchu kaman kayman hamuchun. Gloria a Dios. Pero ñuqa llaqtata sunquypi tarpuruni quichua llaqtata. Aleluya, gloria a Jesús, aleluya. Gloria a Jesús. Pay munaqtinmi 28 mariposa o pay munaqtin hinalla hap'iwasyan. Hinallan hap'iwasyan porque tukuy sunquywanmi kuyani quichua llaqtata porque ñuqa quichuapi nasiqmi kani. Gloria a Dios, maypi puriqtiypas quichuallapiña, mercadopi kaqtiypas quichuallapiña. Chaykamaña ñuqaq testimonio ñaykuna turaykuna Dionencia hatunpi bendecisunkichis. Gloria a Jesús, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi testimoniokuna, turiykuna, ñañaykuna, llapanchikpapas testimonionchik kachkan, maymanta Dios Tayta hurqumuwasqanchik, gloria a Dios, aleluya. Chaynam llapanchikpipas Dios Tayta milagrokunata ruwan. Imamantapas hurquykusunki, libraykusunkim payqa, waqaychaykusunkim payqa. Hatun kuyakuyninwan, gloria a Jesucristo, ñuqapa vidaypipas hatun testimoniokuna Dios Taytapa obraruwasqan, pero kunanqa mamanchik Esther kaypiña kachkan, gloria Señor. Haykataq saludankichik turiy ñañaykuna, gloria a Jesucristo. Saludakunchik mamanchikta, hinaspa kay horas chayamuchkanña kay, gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa chayamunqaña palabra, pero alabasunchik corukunawan, gloria al Señor, aleluya. Sayarikuychik turiy ñañaykuna. Gloria a Jesucristo. Gloria a Dios. Takisunchik Dios Taytanchikman, tukuy sunqunchikmanta, gloria al Señor Jesucristo. Aleluya. Huk llaqtam kusisqaña kawsan, chay llaqtam Dios Taytapa llaqtan. Huk llaqtam kusisqaña kawsan, chay llaqtam Dios Taytapa llaqtan. Chay llaqtam chayna kawsan, huk punchaw riqsikuspa Salvadornin Jesusta. Chay llaqtam chayna kawsan, huk punchaw riqsikuspa Salvadornin Jesusta. Huk llaqtam kusisqaña kawsan, chay llaqtam. Tayta Diospa palabran uyarinanchikpaq, chaskikunanchikpaq turi ñañay. Mañakuy chaypi, sunquykita preparay uyarinaykipaq Tayta Diospa yachachikuynin, Tayta Diospa mandamienton, Tayta Diospa munasqan uyarinanchikpaq ñañay turi. Gloria a Jesucristo, aleluya. Taytay, qamya rimapayawayku, qam parlapayawayku, Señor. Qam rimarikuwayku kay horaspi. Qammi kaypi kachkanki, Dios Taytay. Usay wawaykita, hinaspa Taytay, qam munasqaykiman hina rimarikuwayku, Dios Taytallay. Suyachkaykikum, Señor. Almallaymi yakunayasqa, Señor. Almallaymi yarqasqa tarikun. Palabraykimanta, yachachikuynikimanta, Señor. Ikuykitam uyarikuyta munachkani, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria qamman kachun, Dios Taytay. Hatu hatun chuya Dios. Suma sumaq Taytayku. Chiqaptapunim qamqa Taytay pusawankiku kay ñannikipi. Kallpanchaykuspa yanapaykuspa pusaqniyku kuyakuqniyku Taytallay. Gracias, papay. Chiqappunim kay palabraykikuna, Señor, kay allin yachachikuynikikuna, Señor. Aleluya. Gracias, Señor Jesucristo. Gloria kachun qamman, Taytay. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Chaynaqa ñuqapaq hatun bendición. Tayta Diospa siervanman presentaykunaypaq kay Tayta Diospa palabran rimapayawananchikpaq turi ñañaykuna. Gloria a Jesús. Aleluya. Chaynaqa ñuqawanqa kaykamalla. Amén. Gloria a Dios. Amén. Gracias kachun taytanchikman. Amén. Gracias ñañanchik Paulina. Amén. Gloria a Jesús. Tayta Diosninchik saminchasunkichik ñañallaykuna turallaykuna. Amén. Haykam kusisqa rikukunchik Tayta Diospa wasinpi. Ima sumaqmi Tayta Diospa wasinpi kawsakuy. Ima allinmi Tayta Diosta presencianta chaskikuy ñañaykuna. Amén. Aleluya. Napaykamuykichik Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Amén. Kaypim kachkanchik. Aleluya. Saludanchik, napaykunchik. Amén. Rimakuykunchik llaqta masinchikkunata. Aleluya. Almakuna uyarimuachkanchik ñañaykuna. Suyachkankun kay mensaje Tayta Diosmanta hamuqta. Kaypiqa predicanchik Tayta Diosmanta hamuq palabrata ñañaykuna. Paypa nisqanman hina ñuqanchik kaypi yupaychanchik Tayta Diosninchikta. Paymi kaypi kachkan. Aleluya niykuy kaypim kachkanki. Niykuwaqchu qam kaypim kachkanki Taytay. Oh aleluya kaypim kachkanki. Ira kama arriba wayasay. Yupaychay Tayta Diosta yupaychay. Yupaychay Tayta Diosta. Simiykita kichari. Hamunchik ñuqanchik Tayta Dios yupaycha. Ay, kaypim pay kachkan. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. kaypi kasqaykita. Cristo kaypi kachkanki. Cristo kaypi kachkanki. Espirituyki kaypi rimapayawachkan. Espirituyki kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo kaypi kachkanki. Cristo kaypi kachkanki. Aleluya, aleluya. Yupaycha, yupaycha. Tayta Diosninchikmi kawsan. Urakama arriba wayasay. Yupaycha, yupaycha chaypi. Tukuy sunquykiwan. Paymi qanwan kachkan. Riy papallay, bautizaway chuya espirituykiwan. Bautizaway papallay. Necesitaykim taytallay. Urakama arriba wawayasay. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Salvay llaqtakunata. Papay rimapayay matrimoniokunata kunan. Irelebebebe kima arribayasay. Makiykipi churakuniku taytallay. Sunquyta entregayki niy. Almayta entregayki qampaqmi almay viday. Oh, aleluya. Cristo kaypim kachkanki. Cristo kaypim kachkanki. Aleluya, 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 aleluya. Adora y adora y chay. Yupaychay Diosninchikta chaypi kachkan laduykipi. Irakama arriba wa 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 wa. Yupaychay, yupaychay. Sunquykiwan yupaychay. Gloria, gloria, gloria. Aleluya. Gloria a Jesús. Saludanchik, amén. Napaykunchik, wak Bolivia llaqtata, haykam makichanchikta uqarinchik. Bolivia, Chile, amén. Colombia, Ecuador, chaykunapim quechua kachkan ñañaykuna. Hinaspapas Ayacuchota haykam saludanchik Paucar del Sarasara. Aleluya, Arequipa lawta, amén. Saludanchik Cusco. Saludanchik obranchik hoy 28 de julio pipas Tayta Dios saminchachun. Jicamarca llaqtatapas Tayta Dios saminchachun. Llapallan quechuakuna kaqkunata Tayta Dios uqarichun. Amén. Aleluya. Hinaspan chaskikusunchik Ayacuchumanta. Amén. Ñuqanchikta rimakuykuwanchik Reina Laura. Amén. Aleluya. Chaymanta mañapuwaychik nichkan arí mañakusun mamanpaq. Aleluya. Mana kanchu allin pay. Amén. Chaymanta Vicente Lima. Amén. Gracias. Saludoykimanta Vicente. Llapachallaykichiktan saludaykiku. Mari Guillén, Patricia Mamanis, San Juan del Lurigancho. Amén. José Anchate, Néstor Maraza, Daniel Cruz, Mary Alfaro, Gladys López, Ruth Alvilés, Josep Huancas, Mary Cruz. Gracias. Saluduykichikmanta. Gracias. Haykam gracias ninchik. Amén. Tayta Dios saminchasunkichik. Llapaykichikta. Amén. Kunanmi ñuqanchik hawasunchik ayllumanta. Amén. Matrimoniomanta. Wasinchik hogar nisqanmanta. Amén. Haykam uyarikuyta munankichik Tayta Diospa qillqanta. Amén. Kichaykusunchik llapallanchik. Gloria a Jesús. Kunchik, saludanchik, rimakuykunchik. Amén. Tayta Dios saminchachun llapanta. Llaqta masinchikunata, runa simi rimaqkunata, Tayta Dios saminchachun. Tayta Diosmi kuyasunki, ñañallay, turallay. Tayta Diosmi rimapayasunki kunan. Ñachu kichaykunkiña qampas. Amén. Chay redes sociales. Amén. Chay llapallan plataformakuna nisqan ukupi kachkan achka runakuna. Qamkunapas kichaykuchik Génesis 1, 27, 28. Kaynatam nin Diosninchikpa qillqan. Diosmi runata unancharqa. Kikinman rikchakuqta, qharitawan warmitam unancharqa. Paykunata bendecispanmi, paykunata saminchaspanmi Dios nirqa, Anchata miraspa, kay pachaman huntaychik, nispa. Hinaspa munaychakuychik challwakunapi, alton pawaq animalkunapi, qasqunpa puriq urukunapi, tukuy rikchaq animalkunapipas, nispa. Taytay Diosllay, gracias kachun qanman. Gracias kachun qanman. Aleluya, yupaychay Tayta Diosta. Kuyayki yupaychaykim Taytay. Urakama riba ba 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 ba. Aleluya, aleluya. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Oh, aleluya. Presenciaykim kaypi, papallay, Diosllay. Rimapayawayku. Aleluya. Amén y amén. Amén. Tiyachaykusun Tayta Diospa qillqanta uyarikunanchikpaq. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Llapallan casado warmi, casada warmi, casado qarim, yachanan warminwan, qusanwan huk pacto ruwasqanta. Huk punchaw huk pacto ruwasqanta. Imataq pacto? Acuerdo. Imaynach quechuapi acuerdo. Huk acuerdo. Amén. Churarqaku paykuna rimanakuspanku, nirqaku, kuskam wañunanchikkama kawsasun, kuskam wañunanchikkama purisun. Nispa ninku. Chay pactota ruwaruspan wakinkuna qunqarun pactonta. Halel, imaynam ñuqanchikpas Diosninchikwan, Cristonchikwan ñuqanchik ruwarqanchik pactota. Ñuqanchik nirqanchik Cristo chaskiykin sunquypi. Papallay, qanwanmi purisaq. Papallay, manam saqisqaykichu. Sasachakuy hamuptinpa ñuqaqa ñawpaqmanmi risaq. Ninchik Tayta Diosta pactota ruwaykuspanchik. Matrimoniokunapas chaynam pactota rimanakuspa, kuyanakuspa. Ñuqanchikpas kuyanakunchik Tayta Diosninchikwan. Tayta Diosninchikmi kuyawanchik llumpa llumpayta. Ñuqanchikqa mana anchachu kuyanchik, payqa llumpaytan kuyawanchik ñañaykuna. Gloria al Señor. Chaymi nirqa qarikunatapas, qarikuna kuyapayaychik warmiykichikta. Kuyapayaychik, qarikunam chiriy chiri wakinkuna mana kuyapayakuqkuna, mana kuyapayakuyniyuq, mana kuyapayakuyniyuq. Wakinkuna arí chaynam ninraqtaq ya qarikuna. Amén. Ari ari nichkanku. Pero ñuqanchikqa o qamkuna qarikuna kuyapayakuyniyuqmi kanaykichik. Sichu qamkuna kankichik Tayta Diospa wawan, sunquykichikpim kanan hatun kuyakuy warmiykichikpaq, aylluykichikpaq. Chaymi sutin hogar. Chay hogartaqa Tayta Dios unancharqa manam takanakunankupaqchu, nitaqmi qaripas warmita usuchinanpaqchu, ni warmipas qarita usuchinanpaqchu. Manam qarillachu usuchin, warmipas usuchinmi qarita. Pero chaynaqa manam kanmanchu matrimonio. Matrimoniokunaqa yanapanakunanku, matrimoniokunaqa kuyapayakunanku. Aleluya, aleluya. Kunan tiempokunapim qunqarunku mundopi, pero kay Tayta Diospa llaqtanqa manam qunqanchu pactonta warminwan. Chaymi kuska paykuna. Cristianokunaqa manam chiqninchu warminta, ni qusantapas chiqninchu. Tayta Diospi kawsaqkunaqa yanapanakunku, hinaspa ñawpaqman rinku. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Ñawpaqman, ñawpaqman rinku. Ñuqanchik Cristonchikta chaskispapas ñawpaqman rinanchik. Manam takyaruyllachu takyaruchwan, ñawpaqman. Imanasqa purichkanchik ñuqanchik, maymanmi purichkanchik? Hanaq pachamanmi purichkanchik. Matrimoniokunapas hapinaykukuspanmi purinanku ñawpaqman, Cristowan. mañakuspa, kuyanakuspa, saqrata wischuspa, saqraqa hamunmi matrimoniokunaman, churan sunquykiman, kay warmiykiqa millapam nispa, kay qusaykiqa millapam, qaway amén, callita maypipas riy, kay qusaykimanta rakikuy. Hinaspam rakichin, hinaspam chay saqra mana allin rakinachin. Chaymi matrimoniokuna Cristopi kawsaspaqa mañakunanku kuska. Mañakunanku makinkuwan hapinaykukuspa, Taytay ñuqaykuwan kawsay, qam chawpiykupi kay, Taytay. Gloria a Dios, aleluya. Qam kay chawpiykupi. Saqra hamuspaqa separasunki. Wañuchinqa qusaykita, warmiykita. Cristowan kaspaykim aswan allin kawsanki. Aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Chaymi ñuqanchik yachananchik kay Bibliata ña leekunchikña imaynataq Tayta Diospa munasqan karqa. Imatataq munarqa Tayta Dios kay pachapi? Pay munarqa runakuna kawsananta. Chaymi unancharqa pita primero qarita, Adán sutiyuqta. Churaykurqa jardín del Edén nisqanpi. Amén. Hinaspa hatun yachayniyuq karqa pay. Pay karqa admiracionwan chay jardín del Edenpi karqa llapachallan animalkuna. Suma sumaq karqa chay jardín del Edenpi. Aleluya. Karqa animalkuna hatun yachayniyuq kaspa paysi churaq sutintapas. Paysi Tayta Dioswan rimanakuqku. Manan chay runapa sunqunpi karqachu malicia. Manan sunqunpi karqachu millay ruwaykuna, mana. Chuya runa karqa. Chuya runa karqa. Hinaspas Tayta Dios, aleluya, qawaykurqa sapallan kasqanta. Chaymi verso 27 nin, Diosmi runata unancharqa kikinman rikchakuqta. Ima ñuqanchik hinachu Tayta Dios, paymansi rikchakunchik ñuqanchik. Imaynanpi rikchakunchik, ñuqanchikpa kan sunqunchik, ñuqanchikpa kan llaki, waqay, kan sufrimiento. Que Tayta Dios llakinchu, llakin Tayta Dios. Kuyan unanchasqanta runakuna llakichin, runakuna insultan, runakuna qhipaman pasakunku, mana kuyanchu, kanchu respeto Tayta Diospaq. Runakuna, millay runakuna. Pero ñuqanchikqa kuyanchikmi Tayta Diosta. Ñuqanchikqa yupaychanchikmi Dios, Tayta Diosta. Hinaspapas graciasta qunchik. Haykam graciasta qunkichik vidaykichikmanta. Alabay Tayta Diosta. Gracias papallay. Gracias Diosllay. Aleluya. Entonces kaypi, gloria a Jesús. Tayta Dios unancharqa chay qarita. Imatataq ruwarqa? Mituwansi chay muñecota hina ruwarun. Pay makinwan. Makinwan. Manam científico runakuna pipas ninchu qari maymanta hamusqanta. Wakinkum yachay tukuqkuna nin urumantam kanchik nispa. Wakinkuna nin munumantam kanchik. Wa qipa watakunam kay evolución hamurun hinaspa ñuqakunanchik kachkanchik runa hina, pero manam chaynachu. Qallariyninpim Tayta Dios unancharqa huk qarita, primero qarita unancharqa. Aleluya! Qarita unancharqa. Pay kaqllata, hinaspapas warmitapas, qaritawan warmita unancharqa. Amén. Chayna sapallan kachkaptin. Aleluya. Tayta Dios qawaykurqa Adanta. Hinaspa nirqa mam allinchu sapallan kayninqa. Churaykusaq yanapananpaq. Imapaqmi? Yanapananpaq. Pero pitaq responsable? Qarim responsable. Yanapachun qarita. Churaykusaq huk warmita. Kuyanakunanpaq, vida pasananpaq, kuska purinankupaq. Chaymi nirqa, bendecispansi nirqa, anchata miraychik nispa. Imaynataq vinanan karqa? Wawasapayá kananku karqa. Allinmi wawasapa kay. Gloria a Jesús. Pero kay tiempokunapi runakuna mana munanchu wawayuq kayta. Wawamanta paykuna aswan imatam uywachkan? Misita. Misim waway. Apelliduyta churaykusqa kay misiman. Allqum waway. Chayna uywachkanku allquta. Mana munankuchu wawayuq kayta. Imatam ruwachkanku? Paykuna rebelakuchkanku Tayta Diospa contranpi, palabranpi. Mana wawayuq kayta munankuchu. Imatataq ruwanku? Pastillakunata tomanku, imakunataraq ruwanku? Kay ciencia nisqan, amén, kan qarikuna mana churiyuq kananpaq, kaq warmikuna mana fecundananpaq, pastillakuna, imakunañach kan. Pero chayqa manam Tayta Diospa voluntadninchu. Tayta Diospa voluntadninqa wawa sapa kay. Matrimoniokuna estable kanan, kuyanakuspa, Tayta Diospa saminchayninwan. Ñuqanchikqa purinanchik Tayta Diospa saminchayninwan, paypa presencianpi matrimoniokuna purinan. Gloria a Dios, aleluya. Pero runakuna mana munanchu ñañaykuna, turaykuna. Pero qillqa nin, anchata miraspa kay pachaman huntaychik. Cheqappunim Tayta Diospa qillqan cumplikun. Runakuna mirarunchik. Manan chaynachu karqanchik, iskaylla. Arí huchaparukurqaku paykuna Jardín del Edén nisqanpi. Satanás yaykuykurqa qallariyninmantapacha. Amén. Yaykuspa, Satanasqa mana munanchu kusisqa kawsanaykita. Satanasqa mana munanchu warmiykita allinta kuyanaykita, ni qusaykita respetanaykita. Mana munanchu saqraqa. Mana munanchu abrazanaykita, muchanaykunayki. Mana munanchu. Chaqraqa munanqam millay, chiri chiri rumi sunqu kanaykita. Warmiyki asuykamusunki, ay qusallay, sa, sa, fuera, fuera. Amén. Haykataq ninkichik chayna? Utaq warmi, qusan hamuykun. Ay, allinlla. Pasay, pasay. Qam kachkanki chayna. Jovenchachu kanki, viejoñam kanki, nispa. Viejoña kaspapas hinallam kuyanakunanku. Viejochaña kaspapas hinallam. Jovenkunallapaqmi kuyanakuy, jovenkunallapaqmi muchanakuy. Pitaq nisuranki chayta? Pactoykiqa wañunayki patakama. Imayna muchapayarqanki jovenchalla esposaykita, hinallam muchapayanayki wañunayki patakama. Hinallam kuyapayanayki, hinallam sumaq, amén, sumaq qillqakunata qam rimanayki, sumaq palabrata, miski simi kanayki. Chaymi warmikunapaq medicina, chaymi hampi. Si warmiyki unquchkan, imam pasasun umay nanan, kayna tulluy nanan, kuyapayaykuy, sanuyarunqa. Kuyapayaykuy, waytachata apaykuy, sumaq palabrakunata niykuy, ama llakiychu, ñuqam kachkani qanwan, ñuqam cuidasqayki, ñuqam yanapasqayki. Payqa allin kanqa. Sichu mana qam ninkichu imatapas, upay upa, unquchkan, imaykama unqunki? Ay, warmiqa unquqkunaqa manam valinchu. Imaykamam unqunki? Piña piña unquruptin. Paychu culpayuq unqunanpaq icha qamchu culpayuq kanki unqunanpaq? Sichu unquchkan qamraykuyá, ñakarichisqaykirayku. Amén. Llamkachinki. Amén. Qhari hinata. Chayna runakuna kan qharikuna llamkachinku warmita. Kayta ruway, wakta ruway. Ima chay warmi? Chayqa imachu, broncechu, imataq? Imataq chay warmi llumpayta llamkananpaq? Mulachu, asnuchu, chivochu, imam? Mana, runam kanchik, warmin kanchik, delicada warmikuna. Llumpayta fuerzata ruwanmanchu. Arí, yanukun, arí, amén, kay simin, kay, amén, uman allinta funcionan. Pero manam qam, ñuqanchik warmikunaqa aguantachwanchu maltratota, mana allin kuyakuyta, chiqnikuyta, mana aguantachwanchu. Chaymi achka unqunku, chaymi wakinkuna wañunku. Mana kuyakuyninta tarinchu ni qusanpi ni wawankunapi. Llakispalla, llakispalla sunqun revientarun, wañurun. Gloria a Dios. Chaymi Tayta Diospa voluntadnin kuska kawsakuna kuyapayanakuspa, llakipayanakuspa. Gloria a Dios, aleluya. Anchata miraspa kay pachaman huntaychik. Anchata miraspa, mana nillachu pukuchallata nispa, anchata. Chaymi qamkuna, jovenkuna kachin achka kaypi, matrimonioña. Amén. Wawachan hukchalla. Imaykamataq hukchalla kan wawayki? Kananñayá, huk, huk. Manam kanchu qullqi. Ah, manachu kan qullqi? Wawakunaqa necesitanchu qullqita. Paykunaqa nacimun Tayta Diospa saminchayninwan. Especialmente qam cristiana kanki, cristiano kanki, paykunaqa manam faltanqachu mikuynin. Tayta Diosmi, gloria a Jesús, saminchanqa wasiykita. Chaymi paypa llaqtan kanchik. Chaymi qam mañakunayki Tayta Diosta, makinpi kawsanayki. Imanasqataq runakuna yarqaypi purin? Kanchu qullqi, manam kapuwanchu, manam kapuwanchu, kanchu, kanchu. Tayta Diosta chiqnisqaykirayku. Mamachaykiwan taytachaykiwan purisqaykirayku. Sichu qam riqsiwaq hatun Diosta. Ama chiqniwaqchu. Wakinkuna nin, ñuqa kuyani, imaynanpitaq kuyanki? Kuyaspaqa sutiriqsillam wasinman rina. Sutiriqsilla Bibliantapas leena. Sutiriqsilla huchatapas saqina. Gloria a Dios, aleluya. Haykan kuyankichik Tayta Diosta. Huchata saqinchik, Tayta Diosta kuyanchik, kusikunchik palabranwan. Gloria al Señor. Chaymi kay matrimonio Tayta Diosmanta hamun. Yachanaykim ham matrimonio, matrimonioykim Tayta Diosmanta. Sirvinakuy uywanayku chayqa manam Tayta Diosmantachu. Aychaykim chay, saqram chay. Chaymi ham vidaykita allinchanayki. Tayta Diospa munayninpi purinayki, hatun saminchaywan purinaykipaq, hatun saminchaywan kawsanaykipaq. Imanasqam runakuna waqan? Imanasqam runakuna wakcha? Mana Tayta Diosta kasukusqanrayku. Rumi sunqu kaspanku, munasqanta ruwanku, rimapayaykun Tayta Dios mana chaskikunchu, mana munanchu. Chaymi warmintapas saqirun. Chaymi tayta mamantapas waqachin wakinkuna. Pero sichu qam kanki alli warmi, alli qhari, matrimonioykim kanqa allin. Amén. Tayta Diosmi kay mirayninchikkunatapas ruwan. Amén. Imataq matrimonio? Huk qhari, huk warmi. Amén. Aleluya. Tayta Dios unanchasqan. Verso 27 ninmi, Diosmi runata unancharqa. Kikinman rikchakuqta qharitawan warmitam unancharqa. Manam qharillatachu, manam warmillatachu, iskayninta, qallariyninpi qharita, warmita. Manam iskay qharitachu ruwarqa, nitaqmi iskay warmitachu, qharita, warmita. Chaymi karqa, chaymi voluntadnin Tayta Diosninchikpa. Matrimonioqa sagrado. Matrimoniotaqa respetanan. Tayta Diospa unanchasqan kasqanrayku. Manam qamchu ruwarqanki matrimonioykita, Tayta Diosmi. Paypa munayninpi warmiyuq kanki, paypa munayninpi qusayuq kanki, qusayki respetanaykipaq, warmiyki kuyapayanaykipaq. Gloria al Señor, aleluya. Imaynataq qallaykurqa, amén. Nisqanchik hina. Amén. Génesis 2, 18, 24. Chaypi nichkan, mam allinchu, manapunim allinchu. Qhari sapallan kayninqa manapunim allinchu. Yanapaqnintayá paypaq hina ruwapusaq. Imayna kuyakuywanmi pay rimarqa. Yanapaqninta paypaq hina. Gloria a Jesús. Tayta Diosmi qusurqanki warmiykita qampaq hina. Qampaq hina. Kusisqachu warmiykichikwan kachkankichik? Kusisqachu qusaykichikwan kachkankichik? Tayta Diospa voluntadninmi chay qusayki, chay warmiyki. Aleluya. Imaynataq warmi kamurqa? Tayta Diosninchik. Tayta Diosi allpamanta unancharqa purun animalkunata, uywa animalkunata, alton pawaq animalkunata. Yacharankichikchu chayta? Allpamanta unancharqa. Wallpa imamantam? Allpamanta. Caballo imamanta? Allpamanta. Imamantam patukuna? Imamantam asnokuna? Allpamanta. Y warmi qhariri? Allpamanta. Qarikuna allpamanta. Aunque warmitas Tayta Dios urquykusqa costillanmanta. Hinaspa ruwasqa, amén, warmita qaripa aychanmanta. Imarayku? Paykuna pacto ruwaspanku wañunanku patakama. Aleluya, kuyanakuspa kay pachapi purinankupaq. Gloria a Dios, yanapakunankupaq. Imamantam yanapasunki? Tayta Diospa, aleluya, Tayta Diospa makinpi kanaykipaq. Tayta Diosta servinaykipaq. Warmiyki nisunki hakuchik temploman, hakuchik yanapamusun, hakuchik mañakusun, hakuchik uyarikamusun. Chaypaqmi warmi. Qharipas hakuchik ya. Tayta Diospa qillqanta uyarisun. Hakuchik. Gloria a Dios, aleluya. Yanapanakunaykichikmi. Ima hatunmi Diosninchik. Ima allinmi Tayta Diosninchik. Ima sumaqmi voluntadnin ñañaykuna. Kay uywa animal, alton pawaq animalkunatapas. Aleluya. Adanman pusaruspansi, Adansi suticharqa. Paypa suti churasqanmi llapallan animalkunapas, animalkunapa sutinpas. Yachankichu? Pitaq suticharqa tortugata? Adán. Pim kaymi kanqa asno nirqa? Adán. Kaymi kanqa caballo? Adán. Kaymi kanqa mono? Adán. Mona? Adán. Llapachallan animalkunatam Adán suticharqa. Hayka tiempuraq karqa pay sapallan mana yachakunchu, pero aleluya Tayta Dios quykurqa yanapananpaq. Imatataq yanapanan karqa? Chay tiempokunaqa manam karqachu plancha ni yanukuy, mana. Chaypiqa qusanwan kuska. Imaynaya karqaku paykuna mikunanpas kachkarqa chaypi. Kusi kusisqa paykuna purikacharqaku. Animalkunata qawaspa. Amén. Mana michinam alma animalkunapas ni suwakuyta yachaqchu, animalkunapas ni mana allinkuna ruwayta yachaqchu, tigrikuna, culebrakunapas chaypi. Mana manam imatapas ruwarqakuchu. Amén. Adantawan Evatawan. Imarayku Tayta Dios quykurqa autoridad animalkunapaq. Ñuqanchikmanpas quykuwanchik autoridad. Allqu manchakuwanchik. Animalkuna manchakuwanchikmi, ayqikuwanchikmi. Kan autoridad ñuqanchikpaq. Gloria a Jesús. Pero hucha chayaramurqa. Huchapakurqa Adanwan Eva, chaymanta rebelakurqa animalkuna, piña piña león, tigrikunapas mikuruyta munarqa. Paykuna ayqikurqa tigrumanta. Amén. Hucharayku. Hucham ñakarichiwanchik ñañaykuna. Hucha waqachiwanchik ñañaykuna. Ama huchapakuychu. Amaña traguta tomaychu. Amaña huk warmiwan puriychu. Tayta Diosta kasukuy. Manam kanachu adúltero, fornicario. Manam pakaspalla warmiykita engañanaykichu ni qusaykita. Aleluya. Utaq wakinkuna solterakuna asipayachkan qarita, asipayachkan warmita, mana chayna kananchikchu Tayta Diospa wawankunaqa. Mana chayna kananchikchu. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Aleluya. Ima sumaqmi. Adansi, aleluya, hawaykusqa warminta. Adanta Tayta Dios sinchita puñurachispa, verso 21. Amén. Chaypi leykuychik. Génesis 2, verso 21. Chaymi Adán Tayta Dios sinchita puñurachirqa. Adanta. Puñunankaman huknin costillanta urquruspan aychanta kaqllamanta wichqaykurqa. Amén. Puñuchirqa. Mana yawarninpas tukururqachu Adanpa. Costillanta urquspa hinalla huktawan churaykurqa. Payqa kaq médico de médicos. Paypaqa imapas facilla. Paypaqa manam kanchu imapas sasa. Paypa ruwayninqa llumpa llumpaymi, atiyniyuqmi. Aleluya! Atiyniyuqmi ñañaykuna, turaykuna. Alabay Diosninchikta. Imakunataraq qanwan ruwara Tayta Dios. Ima allinkunataraq ruwarqa qanwan. Amén. Wañunayki patapiña kachkaptin pay uqarisurqanki. Amén. Qusaykiwan ña rakinakuna kachkaptin, rakinakunaykipiña kachkaptin, Tayta Dios niykurqa ama chayta ruwaychu. Warmiykita utaq qusaykita. Saqramantaqa ña qam separakuwaqña karqa. Ña takawaqña karqa, carcelpiña kawaqpas karqa. Pero Tayta Diosmi hamurqa vidaykiman. Hinaspa rimapayaykusurqanki. Allin kawsayman yaykunaykipaq. Kusisqa kawsanaykipaq. Gloria a Jesús. Chay costillata urquruspansi Tayta Dios Ruwarurqa imata? Huk warmita. Huk warmita. Amén. Mana uchukchallatachu presentaykurqa. Hatunta. Amén. Señoritata. Sipasta. Qawaykurqa Adán. Yaw kayri. Hinaspa nirqa, kayqa tulluymantam. Tulluymantam pay. Aychaymantam pay. Chaymi sutin karqa, sutin kanqa varona nirqa. Qarimanta lluqsisqanraykum paypa sutin kanqa varona. Warmi nirqa, pay suticharqa warmim kanqa. Gloria a Dios, aleluya. Paymi ichaqa tulluypas tulun, aychaypas aychan. Paypa sutinmi warmi kanqa, qarimanta ruwasqa kasqanrayku. Chay pay entienderqaña. Imanasqaraq nirqachu? Tayta Dios urqurwarqa costillayta. Y quizás Tayta Dios nirqa, kay warmita ruwarqani costillaykiwan. Imaynaya karqa? Pay yacharqa costillanmanta urqusqanta. Chaymi pay rimachkan kaypi, kay warmiqa qarimanta ruwasqa. Qarimanta ruwasqa. Aleluya. Amén. Chayraykum qariqa tayta mamanta saqispa warminman hukllayakunqa, chaynapi iskayninku hukllaña kanankupaq. Haykam mamaykichikta saqirunkichik? Taytaykichikta saqirunkichik. Wakinkuna manaraq saqinchu. Amén. A veces wakin qarikuna. Amén. Arí, mamaykita kuyanayki, papaykita kuyanayki. Pero principalmente kunan casado vidapiqa warmiykita kuyanayki masta, qusaykita kuyanayki masta. Manam imapas a min faltarunman wasipi, faltarunman azúcar, faltarunman tanta. Escapakuwaqchu mamaykiman? Mamaypa ladonpiqa manam faltarqachu mikuypas, pasakusaq, mana niwaqchu. Ñakarinayki qusaykiwan. Nitaq qusapas ninmanchu, mana mantiniykimanchu. Mejor ya separakusun ninmanchu. Pitaq chayta ruwanku? Maulakuna. Qamkunaqa valiente kankichik qarikuna, llamkaqkuna, warmiykichikta kuyapayaqkuna, pachachiqkunam kankichik. Pachachinkichikchu warmiykichikta? Haykam pachachinkichik? Gloria a Dios. Wakinqa mana pachachinchu. Arí, watan watan rantini imallantapas nin. Mana watan watanchu. Iskay killa, tawa killa chayaramuptin, imaykim faltachkasunki. Utaq warmi upallalla mana ninchu. Laja, imam, ima ninam lajay lajachu zapatun. Latay lata pachawan, latay lata zapatuwan purichkan. Qariri ni cuentata qukunchu. A veces warmi pachanta qawachin. Qaway pachayta. Imanantaq pachayki? Allin kachkan. Waqay latay lataña. Imanantaq allin kachkanki? Nispa nin. Pero manam chaynatachu nina. Rantipusqayki. Imaynataq warmi mana latay lataqa purinmanchu? Warmitaq allintam pachachinay. Haykam ninkichik chaynata? Gloria a Dios, aleluya. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Aleluya. Chaymi ñañaykuna matrimoniotaqa respetana, kuyana, graciasta quna Tayta Diosman. Sapa punchaw ninayki, Taytallay, gracias esposaymanta, gracias esposoymanta. Tayta, yachachiwayku qamta servinaykupaq, yachachiwayku qamta kasukunaykupaq. Gracias, Taytallay, gracias, papallay. Chayna mañakunkichu icha manachu? Mañakunayki. Wawaykikunapas yachananpaq, imayna qam mañakuchkanki, wawaykikunapas yachanqa chayta, hinaspam paykunapas yachanqa. Matrimonio kaspam paykunapas mañakunqa esposonpaq, wawankunapaq. Matrimoniokunaqa mañakunanmi. Imatataq munanki wawayki wiñaruspa, ima kanantataq munanki? Terrorista kananta? Borracha, chuchumeca kananta? Imatam wawaykita munanki, warmi wawaykita? Imatam qhari wawaykita munanki? Delincuente runata, suwa runata, borracho runatachu munanki? Mana. Chaypaqmi mañakuna. Chaymi wawanchikkuna seguro Tayta Diospa wasinpi. Chaymi wawanchikkuna allin yachachisqa wasinchikpi. Wasinchikpi ñuqanchik yachachinanchik allinta. wawanchikkunaman. Chaymi Hebreos 13:4 nin, casado kaqqa llapallanpa respetasqanyá kachun. Casado kaq kayqa. Casado kayqa llapallanpa respetasqan kachun. Amén. Wakinkuna mana respetanchu casado vidata. Kachkan warmi casada, qarikuna qawachkan chay warmita. Kachkan qari casado, warmita casado. Imaynataq casado runata qawachwan? Tayta Diosmi nin, allin respetasqa kachun. Allin respetasqa kachun. Haykam alabankichik Tayta Dios. Alabay, alabay. Alabay mastaraq. Fuertita. Aleluya. Tayta Diospa unanchasqanqa allin respetanam kanan. Respetanaykim matrimonioykita. Respetanaykim casado runata. Respetanaykim casado warmita. Sichu mana respetankichu, ñakasqam purinki. Ima ruwasqaykipas mana allinqachu. Ima ruwasqaykipas kanqa mana allin. Imanasqa mana allin negocioychu. Mana imanasqa kay mana allinchu. Mana Tayta Dios kasukusqaykirayku. Sichu qam kasukuwaq Tayta Diosta. Imaynaraq vidayki allin kanman. Imaynaraq matrimonioyki allin kanman. Wawaykikunapas imaynaraq allin kanman. Wakinkuna nin, allin kachkan qullqisapa, manam qullqillachu valen. Qullqisapa, imatataq ruwachkan qullqiwan? Maytam richkan trago tomaq. Maytam richkan huk warmi maskaq. Maytam richkan, aleluya, mana allin amigukunawan, amigakunawan huchapakuchkan. Huchapakuq warmi, huchapakuq qhariqa manam allinchu kawsanman. Vidanmi llaki llaki. Manam qullqin kaptinpas allin kawsayta atinmanchu. Chaymi ñuqanchik necesitanchik Jesucristota. Necesitanchik Cristonchikta. Payta riqsispaqa respetasun matrimoniota. Qharikunapa respetanan warminta. Casada kasqanrayku. Warmikunapas qusanta casado kasqanrayku. Casado kayqa llapallanpa respetasqayá kachun. Respetasqataqyá kachun kamankupas. Waqllikuqkunatawan huchapakuqkunatam ichaqa Dios juzganqa. Imanasqataq nin kamankupas respetasqa kachun? Imanasqaraq nin kamankupas respetasqa kachun? Seguramente huk qhari huk warmita aparun kamanman, matrimonial kamaman. Quizás huk warmi matrimonial kamaman aparun huk qharita. Manam chayta ruwawaqchu, chayqa llumpay hatun hucha. Chaymi sutin waqllikuy. Amén, waqllikuy. Waqllikuqkunaqa manam chayanqachu hanaq pachaman. Waqllikuqkunaqa manam chayanqachu hanaq pachaman. Chaymi respetanayki kamaykita, respetanayki esposaykita, esposoykita. Chaymi Tayta Diospa voluntadnin. Mana chayna kaspaqa juzgasqam kanqa. Huk punchawmi kanqa juicio. Chay juiciopim qam willakunki mana kasukusqaykita. Kasukuymi allin. Imatan kasukunayki? Diosninchikpa qellqanta. Paypa siminmi kay. Chaymi qam respetanayki. Haykatataq rimapayawachkanchik Tayta Dios? Aleluya. Chaymi nirqa qarita warmita. Chayraykum qaripas warmipas saqinqa tayta mamanta. Hinaspa, aleluya, Génesis 2.24. Chayraykum qariqa tayta mamanta saqispa warminman hukllawakunqa. Chaynapi iskayninku hukllaña kanankupaq. Ima sumaqmi, aw? Iskay hukllaña kanankupaq. Manaña iskayñachu, hukllaña. Gustasunkichu kay palabra? Alabay Tayta Diosta. Yupaychay Tayta Diosta. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Suma sumaqmi. Chaynapi iskayninku hukllaña kanankupaq. Hinaspam paykuna imata ruwanan? Miray, mirananku. Wawakuna hamunan, wawakuna hamunan, wawakuna qari llamkanan. Imapaq, mikunanpaq, educacionpaq. Warmipas yanapanan, yachachinan. Qhari qhari wawata, warmikuna warmi wawata. Wiñaruspa allin yachayniyuq wiñananpaq. Hatun responsabilidad tayta mama kay ñañaykuna. Hatun responsabilidad. Ruwachkankichu chaykunata qam? Aleluya. Chaymi nin, warma yananta tariq warmiqa o tariq runaqa allin kaqtam tarirun. Haykataq qamkuna tarirqankichik warma yanaykita? Allinsi chay Tayta Diospa qayllanpi. Chaymi qam kusikunayki. Warmiyuq kaspa kusikuy. Qusayuq kaspa kusikuy. Kusikuychik. Tayta Diospa voluntadninmi kusikunanchik. Kusikuy. Gloria a Jesús. Wakinkunam piña piña upay upa kawsanku. Ima yachay matrimoniochu ima yachay. Yaykurun warmi rimapayaykun. Allinchu kachkanki? Ni ninchu. Ni allin, ni mana allin, ni imata ninchu. Utaq warmita qhari nin, allinchu kachkanki? Saykusqam kachkani. Kay warmaykikunanmi ñuqaqa kay llamkachkani. Mam warmaykichu, wawaykichikmi. Kay wawanchikkunawanmi llamkachkani ninayki. Kusisqam kachkani. Kusisqam rikukuni. Tayta Diospa munayninpi. Ima sumaqmi wawasapa kaspa wawanchikkunata cuidana, wiñaqta rikuykunki, wiñaqta profesionalta, casado kasqanta, casarakusqanta. Ima sumaqmi chay. Allin kawsaypi kasqanta. Chaymi ñuqa qamkuna tayta mamakuna mañakunaykichik Tayta Diosman. Guerrianaykichik saqrawan. Wawaykichikkuna chuya kawsaypi kananpaq. Chaymi Tayta Diospa voluntadnin. Allinsi casarakusqayki. Allinsi qhari warmi casarakusqayki. Tayta Diospa qayllanpi allinmi esposayki, allinmi esposoyki. Mana ninaykichu hukwan casarakuyman karqa, mana niwaqchu. Huk qhariwan kayman karqa, karqa, mana niwaqchu chayta. Ña casararukunkiña. Qamqa, aleluya, esforzakunayki. Warmiykita kuyanaykipaq, qusaykita kuyanaykipaq. Amén. Apóstol Pablo karqa pay soltero, pero yacharqa pay imayna casada warmi kasqa kananta. Amén. Aleluya. Imayna qarikuna kananta matrimoniopi. Imanasqaraq? Aleluya. Apóstol Pablo nirqa, imaynam Señorninchikta kasukunchik? Warmikuna, imaynam Señorninchikta kasukunchik? Chaynatayá, casada warmikuna, qusaykichikta kasukuychik. Kaypim pay kachkarqa Éfeso llaqtapi. Warmikuna kasuqchu qusanta. Entonces chay qarikuna nirqa, apóstol Pablo, warmiqa manam kasukuwanchu. Warmiqa pasakun pukllakuq amiganwan, mana yanukunchu. Ninim kaynata kay wasiykipi takyay, ruway ruwanaykita, manam munanichu, pasakun. Chaynata quejakurqa wak Éfeso llaqtapi. Chaymi apóstol Pablo nin claro y clarota, kasukuychik, imaynam kasukunchik Cristonchikta. Kasukusun Cristonchikta, chayna kaspaqa qusaykichiktapas kasukunaykichiksi. Qusapas, qusaqa warmipa umanmi. Chaynataqmi Cristopas llapallanpa iñiqkunapa uman. Amén, chayta yachananchik. Ima ninanmantam chay uma? Paykuna mayor responsabilidad. Qaritam Tayta Dios ruwarqa primero. Qarita imapaq? Warminta, amén, warminta kuyapayananpaq, mantieninanpaq, warminta allin kawsaypi ruwa, allin kawsaypi kawsanankupaq. Qarimanta karqa chay responsabilidad. Amén. Tayta Diosninchikpas cuidawanchikchu icha manachu? Tayta Diosninchik cuidawanchik. Tayta Diosninchik ñuqanchikwan. Chayna qusakunapas kanan. Aleluya. Tayta Diosta cuidaspa. Tayta Diosta yupaychaspa. Tayta Diosman kachun gloria. Alabay Tayta Diosta. Hinaspam verso 25 nin, qosakunaqa warmiykichikta kuyaychik. Warmiykichikta kuyaychik. Imaynam Cristopas iñiqkunata kuyaspan paykunarayku vidanta quykusqanman hina. Amén. Qarikunapas rumi sunqukuna. Kuyaychik, yuyariy imaynam Cristo kuyawasqanchikta, imaynam pay chakatasqa karqa ñuqanchikrayku. Kuyay warmiykita. Manachu kan kuyakuy sunquykipi? Mañakuy Tayta Diosta. Taytay mana kuyanichu warmiyta. Joven kaptin kuyarqani, kunanqa manañam kuyanichu. Utaq qusakunapas, warmikunapas nin, kay qusayta manañam kuyaniñachu. Aleluya, manam chaynachu kanan. Sichu qusayki joven runa kuyanayki, machuchaña kuyanayki, ancianoña kuyanayki. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Chaynallataqyá qusakunapa warmiykichikta kuyaychik imaynam kikiykichikpa cuerpoykichikta hina. Warminta kuyaqa kikintam kuyakunku. Manas qam haykam cuerpoykiwan kachkanki chaypi, aw? Manam brazoykita qam cuchillowan partiwaqchu. Icha niwaqchu, kay brazoqa sirvinchu, cha, cha. Kay umayqa ta, takakuwaqchu, chakiykitapas takuwaqchu, muhuykita mana. Chaynas warmiykita mana takawaqchu, kuyanayki. Si qam takanki, kikiyki takakuchkanki. Hukllam kanki warmiykiwan. Hukllam kanki qusaykiwan. Respetanakunayki. Matrimoniom chay. Wawakunapas allin kawsanankupaq. Huk kuyakuy wasipi kananpaq. Mana takanakuy wasipichu, kuyakuy wasipi. Allin rimanakuypi puriqkunapi. Kusisqallaña imaynaraq chay wawakuna kanman. Pero achka wawakunam kachkan mancharisqa. Manchakun taytanta, manchakun mamayta. Gulpilla, gulpilla, gulpilla. Manam chayna kachwanchu. Gloria a Jesús. Amén. Entonces ñañaykuna yachananchikmi. Aleluya. Maypi lugarniyki qam kasqanta. Amén. Pero yachaychik kayta. Tayta Diospa qayllanpiqa warmipas qharipas igualchalla. Amén. Tayta Diospa qayllanpi. Pero ñuqanchikpi paykuna uman. Qamkunapi vaso frágil. Amén. Mana débil, mana frágil. Débilkuna kaspaqa mana chiki wachakunmanchu. Fuerte warmikuna. Chaynachu manachu. Fuerte warmikuna. Gloria a Dios, aleluya. Gracias hunchik taytanchikpa qillqanmanta. Amén. Chaymi casada kayqa, casado kayqa llapallanpa respetasqanya kachun. Respetasqataqya kachun kamankupas. Waqllikuqkunatawan hucha hucha huchapakuqkunatam ichaqa Dios juzganqa. Kay qillqata uyarispa ñañaykuna turaykuna piensananchik hinaspa ninanchik, mana ñuqa burlakuymanchu Tayta Diospa palabranta. Kay kamayqa, kay wasiyqa sagrado. Warmiypa, qusaypa, wawaykunapa. Mana ñuqa apaymanchu millay runakunata wasinman. Wakinkunam apan wasinman borrachokunata. Warmin kachkan sapallan, hinaspa lisurakunawan riman. Maymi mikuy, mikuy. Hinaspapas descarado runakuna pasakun borracho, hinaspa chay amigunta dejaron warminwan. Munduqa millaymi ñañaykuna. Pero cristiano vidapiqa, aleluya, kuyanakuypim respetanakunku, cuidakunku, cada uno. Chaynachu qam kachkanki ñañallay, turallay. Gloria a Jesús, chaynam qam kanayki. Alabay Tayta Diosninchikta. Gloria a Jesús. Gloria kachun. Amén. Aleluya. Manam yanqallachu Tayta Dios nisurqanki. Dejanayki mamaykita, taytaykita. Wakinkuna wañun, mamayri, taytayri, mana, mana. Kananqa qusayri, warmiyri ninayki. Amén. Pero chaynallapas qam visitanayki mamaykita, yanapanayki. Pero principalmente, imam qampaq valin? Gloria a Jesús, esposoyki, hogarniyki. Tayta Diosmi nisurqanki, Riychik huk wasiman. Saqiychik mamaykichik taytaykichikta. Hinaspaykichik kaychik huk hinalla. Hinaspaykichik yachaychik respetanakuspa imayna kawsayta. Chay yachachikuykunam Tayta Diosmanta ñañaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Sayariykusunchik. Sayariykusunchik. Hinaspanchik graciasta quykusun Tayta Diosman. Imaynam qam vidayki kachkan esposaykiwan? Imaynam vidayki kachkan esposoykiwan? Chiqapchu kuyachkanki, chiqapchu qam respetachkanki kamaykita, warmiykita? Tayta Dios riqsisunki. Pay yachanmi mayna vidayki kasqanta. Warmi qhari, ira kama arriba yasay. Oh, maravilloso. Mañaykukuy chaypi sayarispalla. Papay, yachachiway qusay respetayta, warmiy kuyapayayta. Voluntadniyki taytay kachun. Voluntadniyki kachun taytallay. Kay vidaypi, kay matrimonioypi yanapaway. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Wischuy, wischuy taytallay. Irre quema arriba vaya saya. Salvay vidayta. Taytay, ñuqa kachkani, urmachkani, huk qhariwan, huk warmiwan. Manam chayna kayta munanichu. Matrimonioyta uqariy, taytay. Saminchay matrimonioyta. Wawaykunata mañakuy wawaykipaq. Mañakuy matrimonioykipaq. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Wischuniku taytay, llapa supay, llapa mana allinta. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Irre quema arriba yasaya, taytallay. Yanapay kay matrimoniokunata, yanapay wawakunata, yanapay taytallay, yanapay. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Kuyaykim taytallay, kuyaykim Diosllay. Gracias Cristo, gracias papay, gracias. Aleluya. Aleluya, aleluya. Y requema arriba baba. Kaypim qam kachkanki. Kuyapayawachkankiku. Yanapawachkankiku sapa punchaw. Uqariwayku mastaraq taytay. Uqariwayku mastaraq Diosllay. Oh, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Almaymi alabasunki, taytay. Almaymi adorasunki. Salvay almayta ni. Chay redes sociales ukupipas. Salvay almayta, papallay. Necesitaykim, Diosllay. Urrikima arriba yasaya. Engañarqani warmiyta, qusayta. Wanakuni, taytallay, wanakuni. Musuqyachiy vidayta. Musuqyachiy, chuyayachiway. Aleluya, aleluya. Yanapaway, taytay. Manam qharikunata qhawaymanchu. Taytay, qanran purichkani qayllaykipi. Yanapaway, coqueteachkani callekunapi. Cristiana kachkaspay, mal testimoniota quchkani. Yanapaway, taytallay. Yanapaway, Diosllay, yanapaway. Oh, aleluya, aleluya. Y requema arriba baba. Y requema arriba baba yasay. Aleluya. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo kaypim kachkanki. Cristo kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo kaypim kachkanki. Cristo kaypim kachkanki. Tayta, haykatam kuyayki. Tayta, haykatam kuyayki. Tayta, haykatam kuyayki. Tayta, haykatam kuyayki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta achinki. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta achinki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Aleluya. Yupaychaykim taytaymi. Kuyaykim papallay. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Irakema arriba ba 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 ba. Irelebebebekima arriba ba ba. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Irelebebebekima arriba yasaya. supay llapa mana allinta. Salvay almayta ni. Uqariy vidayta taytay. Wañunay patakamam qamta kuyasqayki. Wañunay patakamam servikusqayki. Papallay fuerzata quway. Fuerzata quway, papay. Fuerzata quway. Makiykimanmi churakamuni. Ama uqa taytay. Ama ya saqiruwaychu. Ama saqiruwaychu. Irelebebebe. Fuerzata quway servinaypaq. Chuya Espíritu hamuy vidayman. Chuya Espíritu hamuy vidayman. Gracias taytay. Gracias papallay. Amén y amén. Sitiochaykiman Tayta Diosta kasukuspa may risqaykipi Tayta Diosta kasukuspa. Amén. Plataforma Facebook nisqanpi. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Ay de luz Tayta Dios saminchachun. Haykam chaskikunchik. Amén. Chaskikunchik. Amén. Saludokunata. Amén. Sabino Quispe, Gilberto Nelson, Pablo Pariapasa, Eulalia Barrante, César Bor, Tala Prada, Alicia Chicastro, Gustavo, Néstor Maraza, Daniel Cruz, Berta Escobar, Dina Morales, Merly Carrión, Wilber Yucra, amén. Amén, Wilber Yucra Quispe, Tayta Dios saminchachun, Roxana Palacios Peña. Maymanta yahayakamunku paykuna, amén. Pero maypi kaspapas Tayta Dios saminchachun llapallanta. Llapallanta, amén. Kaypi mañakuchkarqa, amén, Reina Laura, Ayacuchupim pay kachkan, mamansi mana allinchu, amén. Kachkan Lucila sutiyuq. Gloria a Jesús. Aleluya. Makichaykita uqariykuy. Hina Tayta Diospa qayllanpi. Vidaykipaqpas mañakuy aylluykikunapaqpas. Papallay Diosllay. Mañakuykiku Reina Laura mañakuyninpaq. Uyariykuy taytay. Ayacuchumantam pay munan mañakunaykuta mamanpaq. Lucila sutiyuq mamanpaq. Taytay unquchkan. Yanapaykuy. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta taytay. Sanuyachiy papallay. Aleluya. Patricia Mamani. Aleluya paypas mañakun parejanpaq. Aleluya casarakuchunku chay parejakuna. Vidanta ordenachunku taytallay. Yanapay taytay wischuy llapa saqrata, llapa mana allinta wischuy. Hira kama ribayasaya. Wischuy taytay, wischuy saqrata, wischuy, wischuy. Mana allinta wischuy. Gracias taytay. Ñuqaykuwanmi kachkanki. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Amén y amén. Gloria a Jesús. Tayta Diospa llaqtanmi nin. Amén. Chaya despedikunchik. Amén. Aleluya. Llaqtakunapa runasimi rimaqkunata Tayta Dios saminchachun. Tayta Dios salvachun almanta ayllunta llapanta. Amén. Amén. Gloria a Dios. Haykan kusisqa ñañallay turallay. Amén. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.